Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ljúffengur. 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 Hávar. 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 Hækkaði. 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 Ódýr. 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 Sópa. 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 Verkfræðingur. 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 Meðal. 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 Engill. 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 Standa. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ljúffengur. Ljúffengur. Hávar. Hávar. Hækkaði. Hækkaði. Ódýr. Ódýr. Sópa. Sópa. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Meðal. Meðal. Engill. Engill. Standa. Standa. Jafnvel. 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 Ungfrú. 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 Kartöflu. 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 Efni. Efni. Efni.
Efni. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Afhýða. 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 Hættulegt. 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 Þjóta. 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 Bæði. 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 Magaverkur. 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 Jafnvel. Jafnvel. Ungfrú. Ungfrú. Kartöflu. Kartöflu. Efni. Efni. Í gegnum. Í gegnum. Afhýða. Afhýða. Hættulegt. Hættulegt. Þjóta. Þjóta. Bæði. Bæði. Magaverkur. Magaverkur. Lím. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Himinn. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Skál. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Kínverska. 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 Mikilvægt. Mikilvægt.
Mikilvægt. Mikilvægt. Kraftaverk. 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 Áttunda. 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 Lím. Lím. Flýttu þér. Flýttu þér. Himinn. Himinn. Á bak við. Á bak við. Skál. Skál. Á milli. Á milli. Kínverska. Kínverska. Mikilvægt. Mikilvægt. Kraftaverk. Kraftaverk. Áttunda. Áttunda. Risaela. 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 Umönnun. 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 Rik. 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 Baðherbergi. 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 Vaxa. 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 Hósti. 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 Munur. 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 Síðan. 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 Sprunga. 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 Heimskur. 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 Risaela. Risaela. Umönnun. Umönnun. Rik.
Rik. Baðherbergi. Baðherbergi. Vaxa. Vaxa. Hósti. Hósti. Munur. Munur. Síðan. Síðan. Sprunga. Sprunga. Heimskur. Heimskur. Vakandi. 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 Neitt. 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 Örlítið. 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 Ellefta. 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 Kastala. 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 Snyrtilegur. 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 Klóra. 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 Skilja. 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 Happen. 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 Fljótlega. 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 Vakandi. Vakandi. Neitt. Neitt. Örlítið. Örlítið. Ellefta. Ellefta. Kastala. Kastala. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Klóra. Klóra. Skilja. Skilja. Happen. Happen. Fljótlega. Fljótlega.
Blóð. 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 Framboð. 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 Vinsæll. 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 Háskóli. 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 Skríða. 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 Veit. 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 Sviði. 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 Fyrirgefningu. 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 Tungumál. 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 Augljóslega. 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 Blóð. Blóð. Framboð. Framboð. Vinsæll. Vinsæll. Háskóli. Háskóli. Skríða. Skríða. Veit. Veit. Sviði. Sviði. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Tungumál. Tungumál. Augljóslega. Augljóslega. Segja. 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 Sólríka. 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 Sitja. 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 Um
Hiti. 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 Tungu. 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 Greiða. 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 Oft. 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 Íkring. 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 Uppáhalds. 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 Säga. Säga. Solrika. Solrika. Sitja. Sitja. Um. Hiti. Hiti. Tungu. Tungu. Greiða. Greiða. Oft. Oft. Íkring. Íkring. Uppáhalds. Uppáhalds. Alvöru. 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 Pita. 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 Áhugavert. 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 Frumskógur. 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 Rétt. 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 Poka. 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 Annar. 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 Hver sem er. Hver sem er.
Hver sem er. Hver sem er. Haf. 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 Strand. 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 Alvöru. Alvöru. Pita. Pita. Áhugavert. Áhugavert. Frumskógur. Frumskógur. Rétt. Rétt. Póka. Póka. Annar. Annar. Hver sem er. Hver sem er. Haf. Haf. Strönd. Strönd. Flýja. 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 Fylla. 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 Orsök. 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 Úlfur. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Áætlun. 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 Hugrekki. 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 Útsýni. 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 Slæmt. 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 Byggja. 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 Flýja. Flýja. Fylla. Fylla. Orsök.
Orsök. Úlfur. Úlfur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Áætlun. Áætlun. Hugrekki. Hugrekki. Útsýni. Útsýni. Slæmt. Slæmt. Byggja. Byggja. Lengra. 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 Þakka. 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 Binda. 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 Teikna. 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 Undirrita. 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 Borð. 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 Hillu. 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 Öðlast. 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 Stemma. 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 Þvottahús. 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 Lengra. Lengra. Þakka. Þakka. Binda. Binda. Teikna. Teikna. Undirrita. Undirrita. Borð. Borð. Hillu. Hillu. Öðlast. Öðlast. Stemma. Stemma. Þvottahús. Þvottahús.
Þreyttur. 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 Mun. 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 Skref. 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 Myrkur. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Kola. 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 Nágranni. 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 Reglíf. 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 Ævintýri. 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 Friður. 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 Þreyttur. Þreyttur. Mun. Mun. Skref. Skref. Myrkur. Myrkur. Taka eftir. Taka eftir. Kola. Kola. Nágranni. Nágranni. Reglíf. Reglíf. Ævintýri. Ævintýri. Friður. Friður. Lá. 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 Matvöruverslun. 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 Tvisvar. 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 Sandur. Sandur. Sandur.
Sandur. Leigubíl. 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 Verkfall. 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 Veltu. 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 Rífast. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Betra. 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 Lau. Lau. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Tvisvar. Tvisvar. Sandur. Sandur. Leigubíl. Leigubíl. Verkfall. Verkfall. Veltu. Veltu. Rífast. Rífast. Enka aðila. Enka aðila. Betra. Betra. Japanska. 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 Gæti. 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 F. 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 Sársauki. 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 Þorp. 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 Trúa. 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 Gras. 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 Halda. Halda.
Halda. Halda. Körfubolti. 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 Nemandi. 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 Japanska. Japanska. Gæti. Gæti. F. F. Sársauki. Sársauki. Þorp. Þorp. Trúa. Trúa. Gras. Gras. Halda. Halda. Körfubolti. Körfubolti. Nemandi. Nemandi. Þetta. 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 Lána. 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 Endurheimta. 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 Sleppa. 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 Festa. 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 Bitur. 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 Hvað? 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 Almennt. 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 Íkorna. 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 Mikill. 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 Þetta. Þetta. Lána. Lána. Endurheimta.
Endurheimta. Sleppa. Sleppa. Festa. Festa. Bitur. Bitur. Hvað? Hvað? Almennt. Almennt. Íkorna. Íkorna. Mikill. Mikill. Meiða. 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 Súr. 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 Flytja. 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 Frí. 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 Eldhús. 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 Inngangur. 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 Blása. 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 Saltur. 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 Höfuðborg. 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 Tannpína. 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 Meiða. Meiða. Súr. Súr. Flytja. Flytja. Frí. Frí. Eldhús. Eldhús. Inngangur. Inngangur. Blása. Blása. Saltur. Saltur. Höfuðborg. Höfuðborg. Tannpína. Tannpína.
Hér er framan. Hér er framan. Hér er framan. Hér er framan. Neita. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Opinber. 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 Sirkus. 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 Ríkur. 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 Finna. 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 Vitlaus. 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 Setning. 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 Leifa. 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 Hér er framan. Hér er framan. Neita. Neita. Við hliðin á. Við hliðin á. Opinber. Opinber. Sirkus. Sirkus. Ríkur. Ríkur. Finna. Finna. Vitlaus. Vitlaus. Setning. Setning. Leifa. Leifa. Eitthvað. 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 Bekknum. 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 Annar. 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 Aldrei. Aldrei. Aldrei.
Aldrei. Fagna. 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 Lesa. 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 Latur. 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 Allavega. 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 Uppskeru. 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 Fyrirtæki. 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 Eitthvað. Eitthvað. Bekknum. Bekknum. Annar. Annar. Aldrei. Aldrei. Fagna. Fagna. Lesa. Lesa. Latur. Latur. Allavega. Allavega. Uppskeru. Uppskeru. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Giftast. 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 Kolkrabba. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Ljóð. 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 Einmana. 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 Öðruvísi. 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 Passa. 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 Terra. Terra.
Þeirra. Þeirra. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Sjöunda. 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 Giftast. Giftast. Kolkrabba. Kolkrabba. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Ljóð. Ljóð. Einmana. Einmana. Öðruvísi. Öðruvísi. Passa. Passa. Þeirra. Þeirra. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Sjöunda. Sjöunda. Saman. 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 Franska. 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 Sætur. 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 Verða. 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 Ótti. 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 Undra. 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 Tjáu. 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 Bara. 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 Saga. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Saman. Saman. Franska. Franska. Sætur.
Sætur. Verða. Verða. Ótti. Ótti. Undra. Undra. Tjá. Tjá. Bara. Bara. Saga. Saga. Fara framhjá. Fara framhjá. Vatnið. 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 Hreyfing. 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 Fortíð. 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 Vandræðalegur. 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 Ósk. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Tvöfalt. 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 Gleyma. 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 Jól. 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 Vinkjarnlegur. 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 Vatnið. Vatnið. Hreyfing. Hreyfing. Fortíð. Fortíð. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Ósk. Ósk. Koma inn. Koma inn. Tvöfalt. Tvöfalt. Gleyma. Gleyma. Jól. Jól. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur.
Bílskúr. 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 Starf. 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 Verð. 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 Innihalda. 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 Krukku. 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 Klárt. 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 Lif. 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 Leiðilegur. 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 Trust. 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 Kjósa. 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 Bílskúr. Bílskúr. Starf. Starf. Verð. Verð. Innihalda. Innihalda. Krukku. Krukku. Klárt. Klárt. Lif. Lif. Leiðilegur. Leiðilegur. Trust. Trust. Kjósa. Kjósa. Öld. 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 Foreldrar. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Markmið. Markmið. Markmið.
Markmið. Eiga. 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 Duglegir. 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 Hækka. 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 Feimin. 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 Andstæða. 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 Fyrst. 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 Öld. Öld. Foreldrar. Foreldrar. Koma með. Koma með. Markmið. Markmið. Eiga. Eiga. Duglegir. Duglegir. Hækka. Hækka. Feimin. Feimin. Andstæða. Andstæða. Fyrst. Fyrst. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Alltaf. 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 Einhver. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Dagblað. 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 Heyra. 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 Rulla. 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 Höll. Höll.
Undarlegt. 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 Hellir. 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 Búa til. Búa til. Alltaf. Alltaf. Einhver. Einhver. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Dagblað. Dagblað. Heyra. Heyra. Rúlla. Rúlla. Undarlegt. Undarlegt. Hellir. Hellir. Vísindi. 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 Keppninni. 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 Hrópa. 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 Kettlingur. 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 Gefa. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Fær. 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 Rúm. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Välja. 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 Vísindi. Vísindi. Keppninni. Keppninni. Hrópa. Hrópa. Kettlingur.
Kettlingur. Gefa. Gefa. Á meðan. Á meðan. Fær. Fær. Rúm. Rúm. Hvers vegna? Hvers vegna? Velja. Velja. Þungur. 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 Hefðbundin. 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 Ýmsar. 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 Verður. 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 Nokkrir. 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 Knúsa. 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 Fella. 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 Tilhera. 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 Teiknimynd. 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 Bráð. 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 Þungur. Þungur. Hefðbundin. Hefðbundin. Ýmsar. Ýmsar. Verður. Verður. Nokkrir. Nokkrir. Knúsa. Knúsa. Fella. Fella. Tilheyra. Tilheyra. Teiknimynd. Teiknimynd. Bráð. Bráð. Engin. Engin.
Engin. Engin. Nefna. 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 Fjársjóður. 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 Fljótur. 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 Sveifla. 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 Skína. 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 Hringur. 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 Stærð. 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 Virðast. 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 Kynna. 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 Engin. Engin. Nefna. Nefna. Fjársjóður. Fjársjóður. Fljótur. Fljótur. Sveifla. Sveifla. Skína. Skína. Hringur. Hringur. Stærð. Stærð. Virðast. Virðast. Kynna. Kynna. Skjóta. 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 Kæru. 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 Sulta. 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 Hræðinlegt. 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 Strax.
Strax. Strax. Strax. Ekkert. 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 Inni. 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 Hátt. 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 Trubla. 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 Sjúkrabíll. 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 Skjóta. Skjóta. Kæru. Kæru. Sulta. Sulta. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Strax. Strax. Ekkert. Ekkert. Inni. Inni. Hátt. Hátt. Trubla. Trubla. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Fljótt. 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 Sjötta. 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 Nó. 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 Áhorfendur. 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 Fjórða. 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 Virðingu. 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 Sýksalkalína. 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 Met. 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 Met.
Vilt. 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 Slétt. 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 Flucht. Flucht. Sjötta. Sjötta. No. No. Áhorvendur. Áhorvendur. Fjórða. Fjórða. Virðingu. Virðingu. Sýksalkalína. Sýksalkalína. Met. Met. Vilt. Vilt. Slétt. Slétt. Mynd. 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 Diskur. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Hvar. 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 Snjallt. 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 Gönguferðir. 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 Gjöf. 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 Dýrmætur. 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 Peninga. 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 Mynd. Mynd. Diskur. Diskur. Vegna þess að. Vegna þess að. Hvar.
Hvar. Snjalt. Snjalt. Gönguferðir. Gönguferðir. Gegn. Gegn. Gjöf. Gjöf. Dýrmætur. Dýrmætur. Peninga. Peninga. Hugsa. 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 Lína. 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 Mikið. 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 Vinsamlegast. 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 Mars. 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 Hönnuður. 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 Miðja. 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 Jarðvegur. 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 Hunsa. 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 Fjórðungur. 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 Hugsa. Hugsa. Lína. Lína. Mikið. Mikið. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Mars. Mars. Hönnuður. Hönnuður. Miðja. Miðja. Jarðvegur. Jarðvegur. Hunsa. Hunsa. Fjórðungur. Fjórðungur. Skáp. Skáp.
Skáp. Skáp. Tár. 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 Hljóður. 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 Ræðu. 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 Málmur. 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 Svo. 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 Gróft. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Vel. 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 Læsa. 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 Skáp. Skáp. Tár. Tár. Hljóður. Hljóður. Ræðu. Ræðu. Málmur. Málmur. Svo. Svo. Gróft. Gróft. Kveikja á. Kveikja á. Vel. Vel. Læsa. Læsa. Greiði. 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 Hver. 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 Bíómynd. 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 Blokk. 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 Skifta.
Skifta. Skifta. Skifta. Slys. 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 Erfitt. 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 Þjóna. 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 Aðeins. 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 Pósthús. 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 Greiði. Greiði. Hver. Hver. Bíómynd. Bíómynd. Blokk. Blokk. Skipta. Skipta. Slys. Slys. Erfitt. Erfitt. Þjóna. Þjóna. Aðeins. Aðeins. Pósthús. Pósthús. Vinna. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Bænum. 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 Útskrifast. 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 Dagsetning. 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 Mest. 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 Móta. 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 Tannkrem. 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 Tannkrem.
back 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 post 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 vinna vinna breiða út breiða út bænum bænum útskrifast útskrifast dagsetning dagsetning mest mest móta móta tannkrem tannkrem Búast. Búast. Herra. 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 Deila. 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 Aftur. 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 Draga. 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 Þjófur. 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 Höfuðverkur. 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 En. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Ennþá. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Herra. Herra. Deila. Deila. Aftur. Aftur. Draga. Draga.
Þjófur. Þjófur. Höfuðverkur. Höfuðverkur. En. En. Skiptast á. Skiptast á. Ennþá. Ennþá. Taka þátt. Taka þátt. Hata. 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 Varlega. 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 Grínisti. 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 Sammála. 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 Rólegur. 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 Sem. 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 Gott. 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 Þótt. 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 Hált. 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 Leikhús. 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 Hata. Hata. Varlega. Varlega. Grínisti. Grínisti. Sammála. Sammála. Rólegur. Rólegur. Sem. Sem. Gott. Gott. Þótt. Þótt. Hált. Hált. Leikhús. Leikhús. Dauður. Dauður. Dauður.
Dauður. Kenna. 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 Mæta. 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 Pakki. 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 Corona. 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 Taka. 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 Vondur. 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 Sjúkrahús. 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 Klifra. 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 Dauður. Dauður. Kenna. Kenna. Mæta. Mæta. Pakki. Pakki. Gagn. Gagn. Kóróna. Kóróna. Taka. Taka. Vondur. Vondur. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Klifra. Klifra. Konguló. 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 Fjara. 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 Sund. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Vekkur. Vekkur.
Vekkur. Vekkur. Krakki. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Má. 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 Eyða. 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 Kasta. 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 Könguló. Könguló. Fjara. Fjara. Sundl. Sundl. Halda áfram. Halda áfram. Vekkur. Vekkur. Krakki. Krakki. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Má. Má. Eyða. Eyða. Kasta. Kasta. Kúla. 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 Höndla. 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 Stutt. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Frægur. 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 Tegund. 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 Eyja. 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 Úti. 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 Annað.
Annað. Annað. Annað. Takmörk. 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 Kúla. Kúla. Höndla. Höndla. Stutt. Stutt. Einu sinni. Einu sinni. Frægur. Frægur. Tegund. Tegund. Eyja. Eyja. Úti. Úti. Annað. Annað. Takmörk. Takmörk. Reiðufé. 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 Þægilegt. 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 Áhugamál. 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 Klæðast. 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 Hlusta. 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 Ungur. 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 Brjóta. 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 Hæð. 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 Ferðast. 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 Reiður. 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 Reiðufé. Reiðufé. Þægilegt. Þægilegt. Áhugamál. Áhugamál. Klæðast. Klæðast.
Hlusta. Hlusta. Ungur. Ungur. Brjóta. Brjóta. Hæð. Hæð. Ferðast. Ferðast. Reiður. Reiður. Telja. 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 Skák. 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 Fylgja. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Sína. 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 Sikla. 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 Hamar. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Stykki. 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 Pito. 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 Telia. Telia. Skauk. Skauk. Fylgja. Fylgja. Æfa sig. Æfa sig. Sína. Sína. Sigla. Sigla. Hamar. Hamar. Nú þegar. Nú þegar. Stykki. Stykki. Bítu. Bítu. Þörf. Þörf. Þörf.
Þörf. Hnerra. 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 Stöð. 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 Útskýra. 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 Nagli. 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 Súkkulaði. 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 Svangur. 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 Daglega. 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 Aún. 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 Þörf. Þörf. Hnerra. Hnerra. Stöð. Stöð. Útskýra. Útskýra. Nagli. Nagli. Súkkulaði. Súkkulaði. Svangur. Svangur. Daglega. Daglega. Án. Án. Björt. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Fyrirgefa. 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 Sölu. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Heiðarlegur. Heiðarlegur. Markaður. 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 Hugur. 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 Bath. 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 Löngun. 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 Þyrla. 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 Björt. Björt. Annað hvort. Annað hvort. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Sölu. Sölu. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Markaður. Markaður. Hugur. Hugur. Bath. Bath. Löngun. Löngun. Þyrla. Þyrla. Fullkomin. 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 Viðgerð. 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 Olja. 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 Gott. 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 Venja. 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 Afrita. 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 Heimurinn. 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 Manneskja. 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 Lífið.
Lífið. Lífið. Lífið. Láta. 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 Fullkomin. Fullkomin. Viðgerð. Viðgerð. Olja. Olja. Gott. Gott. Venja. Venja. Afrita. Afrita. Heimurinn. Heimurinn. Manneskja. Manneskja. Lífið. Lífið. Láta. Láta. Þið. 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 Mæla. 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 Augnablik. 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 Tjörn. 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 Viss. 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 Hrættur. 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 Vista. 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 Líka. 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 Alveg. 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 Íta. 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 Þið. Þið. Mæla. Mæla. Augnablik. Augnablik. Tjörn. Tjörn.
Viss. Viss. Hrættur. Hrættur. Vista. Vista. Líka. Líka. Alveg. Alveg. Íta. Íta. Fá. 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 Ferð. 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 Tölva. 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 Sofa. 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 Bilen. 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 Skipstjóri. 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 Orðabók. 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 Vasaklútur. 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 Par. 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 Nema. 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 Fá. Fá. Ferð. Ferð. Tölva. Tölva. Sofa. Sofa. Bilen. Bilen. Skipstjóri. Skipstjóri. Orðabók. Orðabók. Vasaklútur. Vasaklútur. Par. Par. Nema. Nema. Tónalegur. Tónalegur. Tónalegur.
Dónalegur. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Neta. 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 Kvarta. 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 Röð. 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 Vandræði. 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 Erlendum. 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 Safna. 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 Notæft. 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 Fingur. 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 Dónalegur. Dónalegur. Í uppnámi. Í uppnámi. Neta. Neta. Kvarta. Kvarta. Röð. Röð. Vandræði. Vandræði. Erlendum. Erlendum. Safna. Safna. Notæft. Notæft. Fingur. Fingur.